bagi tahu aku dari Malaysia. Tak ada lagi orang datang, oh dari Malaysia, oh, kita kena pukul dia. Welcome to our Filipino reaction video. Kepada kawan-kawan baru, terima kasih banyak-banyak kawan-kawan like video ini, komen di bawah ini sekarang. Terima kasih banyak-banyak. Yang like, terima kasih banyak-banyak. Yang dislike, terima kasih banyak-banyak. Ya. Oke guys, hari ini kita react di channel Khairul Jamai. Dan ini adalah permintaan sama kita untuk kita menonton video ini, yang dimana beliau ini mengembara di Indonesia 10 kali. Jadi bagaimana kalau kita tidak tahu kan, jadi dia yang sudah 10 kali mengembara begitu. Jadi kita tengok macam mana dia punya pengalaman dia mengembara di sana. Sebab mana tahu satu hari nanti dunia ini kembali seperti biasa, jadi kita pun mau mengembara pergi Indonesia. Iya. Amin. Oke, untuk tidak membuang masa kita play video ini. Oke, hari ini aku nak bincangkan satu topik yang hangat. Bukan hangat lah, aku rasa kontroversi sikit. Dan juga orang kata menarik lah untuk aku bahaskan, iaitu layanan orang Indonesia terhadap orang Malaysia semasa kita travel ataupun berada di sana lah. So, kalau kita tengok dekat media sosial sekarang, especially berkenaan dengan bola dan sebagainya, banyak komen-komen negatif yang dilemparkan. Tak kisahlah daripada Malaysia ataupun daripada Indonesia, sama. Artinya, aku nak ceritakan pengalaman aku. Aku rasa hampir 10 kali juga aku pergi ke Indonesia. Pengalaman aku, layanan mereka terhadap aku elok ke tak elok ke, betul ke yang macam dekat dalam media sosial ni katakan. Tapi kadang-kadang kalau dia bercakap kan susah sama faham. Senang je pun. Ya. Kau orang Malaysia lah. Saya bahasa susah sikit je mau faham. Kalau datang Indonesia nak pukul, nak apa, aku akan ceritakan tentang pengalaman aku. Ini pengalaman aku sepanjang 10 kali aku pergi ke Indonesia dan di tempat-tempat yang berbeza. Bukan satu tempat tapi di tempat yang berbeza. Kalau nak diikutkan seberapa banyak tempat yang aku pergi, aku senaraikan mula daripada Kepulauan Sumatera. Aku pernah pergi Aceh, aku pernah pergi Medan, Danau Toba, Kerinci, Solo, Padang, Bandung, Jakarta, Lombok, Bali. So 10. Betul lah 10 kan. 10 tempat dekat Indonesia ataupun 10 daerah Indonesia aku dah pergi. So kalau kau tanya aku, diorang punya layanan terhadap aku ni ikut pengalaman aku rasa sangat special. Bukan apa, aku tak tipu, aku siap ada kawan baik dekat Indonesia. Aku ada dekat Aceh, aku ada dekat Bukit Tinggi, dekat Padang, dekat Solo. Dekat Solo ni special, aku ada family angkat lagi. Dan juga di Lombok jugalah, aku ada kawan-kawan di Lombok juga kan. So sebenarnya dekat media sosial tu, bagi aku itu cuma budak-budak yang belum tumbuh dengan sempurna lah otak dia, especially otak dia lah kan. Dan orang yang komen-komen macam tu orang yang tak pernah keluar daripada negara dia sendiri, tak kisahlah daripada Malaysia atau Indonesia kan. Sebab kebanyakan yang mengacau ini kan umur yang dibawa-bawa ataupun dia belum matang lagi. Yang belum dewasa, jadi dia suka kacau saja. Biar dia suka pun dia kacau saja. Dia ikut pengalaman dia ikut apa yang dia pikir. Dia kebudak-budakan kan. Nah, betul brother ini cakap. Thumbs up brother. Okay? Tahu apa yang berlaku in real life. Kita hidup harmoni babe. Aku datang sana, aku dilayan macam raja, kau tahu tak? Ada satu peristiwa tu masa aku dekat Lombok kalau nak diceritakan. Time tu kita orang datang untuk misi kemanusiaan. So kita orang pergi satu kampung ni, dia kawasan pedalaman lah, dekat atas lereng-lereng bukit kan, tinggi kan. Perjalanan dia dari Mataram tu hampir 3 jam, 2 jam setengah, hampir 3 jam lah. Bila kita orang sampai, dia terus jamukan kita orang pisang, biskut, kopi, apa semua. Padahal, ni aku nak cerita ni, padahal rumah diorang mantap. Rupanya Indonesia pun begitu. Ada persamaan sama orang Sabah. Okay, sambung. Diorang duduk dalam kemah.
dan diorang pun tak cukup bekalan makanan. Jadi aku macam, aku rasa tak best lah. Aku cakap lah kat dia, tak perlu, kita orang tak nak, kita orang datang bukan nak makan, kita orang datang nak bantu, kita orang yang bawa makanan untuk bantu. Sepatutnya kita orang yang bantu, bukannya kamu yang bagi makanan dekat kita orang. Lepas tu kau tahu dia cakap apa? Dia kata, maaf tuan, kamu adalah tetamu, kami harus layan kamu seperti tetamu. Tak kisahlah rumah kami roboh ke apa, tapi bila tetamu datang, kami harus melayan kamu. So kalau kau tanya aku, kalau rumah aku roboh, tetamu datang, aku tak rasa aku nak layan diorang tau. Tapi orang kata aku nak ceritakan layanan diorang tu sampai macam tu sekali kan. Dan juga beberapa peristiwa yang lain lah, seperti dekat Jakarta, ada juga dekat Padang, dekat Bukit Tinggi. Dekat Bukit Tinggi tu nama dia Arkan ya, nama dia Arkan. Dia sangat baik dengan aku. Kita orang selalu berborak. Dekat Solok aku ada family angkat dan adik angkat nama dia Malim. So benda tu orang kata semua persepsi negatif tu hilang. Aku pergi 10 tempat ni, semua diberi layanan yang baik. Sebab kau dia umpama macam mana, kalau kau masuk kandang kambing mengembek, kalau kau masuk kandang rimau mengaum lah kan. Aku rasa tak ada lagi bila aku bagi tahu aku dari Malaysia, tak ada lagi orang datang, oh dari Malaysia, oh kita kena pukul dia. Tak ada. Aku tak jumpa lagi lah kan. Tak jumpa sepanjang aku travel dekat Indonesia tu. Bila aku cakap aku orang Malaysia, paling-paling pun dia orang menganjing lah. Uping-uping, betul Kak Ros mana? Oh dari Malaysia je. Tapi benda tu aku anggap sebagai gurauan, sebagai biasa. Dia umpama, kalau aku nak cakap dekat sini, dia umpama kalau orang Indonesia datang Malaysia, kita cuba mengolok ataupun kita cuba menganjing cakap orang Indonesia kan. Ya bisa mah. Yang mengolok itu saya setuju, bahasa mengolok, tapi yang menganjing itu kan kadang-kadang saya tidak suka dengar itu. Kadang-kadang ada juga orang komen, anjing banget, dia bilang cantik betul anak abang. Wih, apa salah ada anjing depan tu? Kami Filipino kan tidak suka dengar tu. Macam lain bunyi dia, anjing. Macam memaki. Iya, macam memaki. Tapi maaf ya kalau kamu itu macam ekspresi untuk bercanda itu kan, saya hormat, oke. Cuma kami takkan saya tidak tahu benda. Ya Pak, macam itulah juga bila kau datang sana, dia orang bergurau dengan cuba mengolok ataupun cuba meniru bahasa kita. Tapi dia totally salah lah. Bukan semua benda kita nya kan, pelik betul kan. Tapi aku layan je lah, sebab aku anggap itu hanyalah gurauan yang mampu merapatkan aku dengan mereka. Betul, aku macam mana aku nak cakap, gurauan untuk merapatkan. Aku seronok datang Indonesia. Kalau aku datang Indonesia, aku rasa seronok sebab satu, tempat dan kawasan-kawasan dia banyak kawasan-kawasan yang menarik, tempat-tempat yang menarik. Aku pergi mana Danau Toba, Aceh, banyak tempat-tempat yang menarik. Setiap tempat tu ada je gunung dia yang best, pantai dia yang best, orang kata hutan, air terjun dia yang best. Ada je benda-benda yang menarik yang aku boleh pergi dekat setiap tempat ni. So aku harap rakyat Malaysia, kalau orang Indonesia datang Malaysia, kita layanlah sebaik mungkin. Kita layanlah seumpama kita melayan tetamu dengan hormat. Macam mana aku merasa ataupun mereka melayan aku semasa aku travel dulu. Aku sangat berterima kasih kepada rakyat Indonesia yang menerima aku dengan hati yang terbuka kan. Jadi untuk korang di luar sana, jangan percaya dekat media sosial ni, especially yang bergaduh-bergaduh ni, Malaysia, Indonesia, claim sana sini. Itu semua bullshit, kau tahu. Itu semua tak ada benda pun. Aku siap tanya je, betul ke negara korang claim ni? Lepas tu dia siap cakap, kisah apa kita orang, kalau makan tu makan sajalah kan. Itu hanyalah orang kata fake news ataupun hoax yang cuba dicipta oleh media-media tempatan Malaysia, Indonesia ataupun sesetengah orang yang tidak bertanggungjawab, hanya sekadar untuk melaga-lagakan. So benda tu macam kau bayangkan, kadang-kadang berhimpun yang korang kata berhimpun 100 orang, 200 orang berdemo nak tuntut claim sini. Diorang ada 200 juta rakyat, kau tahu tak? Kita ada 32 juta rakyat dia dekat Malaysia ni. So jauh beza. So sedikit orang tu yang demo claim sana sini tu, itu tidak mewakili seluruh
rakyat Indonesia. Kita kena faham benda tu Tapi itulah, orang kata masyarakat ni terlalu sensitif kan, sebabkan media sosial ni, berita-berita media sosial ni yang diorang lihat, diorang tonton, diorang baca ni telah meracuni minda diorang. Sebab diorang tak keluar untuk travel, diorang tak keluar untuk melihat dan merasa sendiri macam mana keharmonian tu antara Malaysia dan Indonesia tu sebenarnya. So, satu nasihat kepada semua rakyat-rakyat Malaysia ataupun backpacker yang baru nak start, korang baru nak start travel dan sebagainya. Aku showkan korang pergi Indonesia untuk orang kata negara pertama untuk korang travel, ataupun negara pertama untuk korang jejakkan kaki keluar daripada Malaysia. Sebab apa? Sebab satu, dekat sana banyak tempat-tempat menarik. Kedua, bahasa sana mudah, kita senang faham, diorang pun faham. Ketiga adalah makanan ni, kalau korang nak cari makanan halal, dia bukan satu masalah kepada korang berbanding kalau korang pergi Taiwan, China, mana lagi negara-negara yang non-Muslim kan. So agak susah lah kan. Tapi untuk korang, untuk start travel, Indonesia adalah negara yang aku boleh suggest pergilah travel. Once korang pergi travel dekat Indonesia, korang akan start jatuh cinta dekat Indonesia, especially diorang punya culture, diorang punya nature, diorang punya makanan. Orang sana baik-baik sebenarnya. Kita je yang fikir orang sana jahat apa semua. Tidaklah. Sama je. Orang jahat ni dekat Malaysia, dekat Indonesia pun ada kan. Tapi macam mana kita berkomunikasi atau macam mana cara kita berkawan dengan orang. Panjang juga aku bercakap kan, membahas tentang isu layanan orang Indonesia terhadap orang Malaysia yang dekat sana. So aku harap kalau orang Indonesia datang di Malaysia, korang layanlah dengan baik. Sebab mereka sudah layan kita dengan baik semasa kita berada di sana. Jadi kalau korang yang sedang menonton video ni pernah pergi ke Indonesia, ada pengalaman-pengalaman best, menarik dekat Indonesia, sila komen dekat bawah, sharekan benda-benda yang best kan. Mesti korang ada family angkat dekat sana, ada kawan-kawan baik korang dekat Indonesia sana. So kita sharekan benda-benda yang positif supaya rakyat Malaysia dan juga rakyat Indonesia tahu bahawa hidup ni bukan untuk kebencian, tapi hidup ni sebenarnya untuk kebahagiaan. Okey, itu saja. Kalau korang suka, korang boleh like, share dan subscribe. Yang penting korang subscribe. Kita gonna be to road kita akan road 100k subscriber. Terima kasih sebab korang mendengar aku bercerita, membebel berkenaan dengan pengalaman aku backpackers dan juga isu-isu yang aku nak bagi pandangan. Harap kita akan berjumpa lagi untuk next episode ataupun next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Wah, ini satu lah saya komen ini video. Satu dia kasih express dia punya kata-kata itu, dia cerita kita, terus tertarik hati kita macam mau pergi. Begitu. Kedua, kita dapat pengalaman lah yang Indonesia itu memang peramah orang dia. Kita tahu juga lah. Nampak juga di komen. Kalau 100 komen tuh ada 2-3 orang saja lah. Tapi itu pun kita belum tahu kenapa begitu kan. Tapi yang penting tidak semua. Lagipun memang tu benda yang jahat Wujud. tidak boleh dielakkan. Ya, di mana-mana negeri ada juga begitu. Tapi satu saja, saya pun mengembara banyak negeri sudah. Belum Indonesia belum lah. Tapi kalau bilang Singapura, pergi Brunei, pergi Australia, pergi mana-mana lah banyak. Jadi ya, yang paling lama saya travel sini lah di Sabah. Pengalaman saya, di mana-mana saja kau pergi, kau bawa diri kau dengan senyuman. Dan kau jujur. Yang pasti kau jujur. Kau cakap jujur, kau jangan menipu kau siapa. Siapa diri kau, bangsa apa kau, agama apa kau. Dan di situ kau boleh tahu di depan apa jenis orang yang kau jumpa. Best. The best punya senjata kalau kau mau travel ialah senyuman. Kau tetap senyum, orang senang hati semua. Tiada yang mau marah. Jangan jahat sama orang. Jangan jahat. Jadi mana yang kau nampak bila kau travel ada orang susah ke apakah, angkat bag ke apa, begitu saja. Banyak kali saya travel guys. Ada yang kekurangan duit lah, macam-macam. Tapi
syukur. Thanks Lord lah, banyak yang orang tolong sama saya. Kaya ada pernah saya lapar di luar sana. Saya trouble dari dulu. Sa mana-mana pergi pun orang sambut saya. Iya. Dan yang paling syok dia, bila kau mau jalan sudah itu, yang kau mau 2-3 hari kau tinggal di rumah orang, kau mau jalan sudah kan, orang nangis. Ya, Banyak kali. Ya, banyak kali saya kena begitu. Bila saya mau jalan kan, orang-orang tua itu nangis. Bila kau balik, kau gitu. Itu yang syok ya. So, mungkinlah harap-harap kita ada rezeki, kita pun mau mengembara pergi Indonesia. Iya. Ya, mudah-mudahan dunia ini hilang COVID. Susu. Dan kita boleh travel di mana-mana saja ya. Oke guys, sampai sini dulu lah video ini. Yang brother nih terlampau baik, dia punya hati, itulah orang sambutnya begitu bagus. Iya. Bye bye guys. God bless you all. Mabuhay.